Witamy Was, nasze kochane. Witamy serdecznie Irena i Barbie. I dzisiaj robimy kolejny filmik z cyklu Krycie, ciąża, poród i tak dalej. Dzisiaj już mamy 20 dzień po kryciu. Kochane moje, to już wkrótce kończy się trzeci tydzień ciąży Barbie. I postanowiłam nagrać ten filmik, żeby Wam opowiedzieć, co się zmieniło w tym trzecim tygodniu. A zmieniło się to, że Barbie teraz jest bardziej spokojna, zrównoważona, troszeczkę więcej śpi, ma dobry apetyt. Nic z apetytem tak nie zmieniło się za mocno, ale nadal daje jej kalcium, ten, który Wam pokazywałam, i daje co drugi dzień po pół tabletki. I najlepiej dodaję te pół tabletki rozdrobione do surowego żółtka jajka. Podaję też odrobinkę żółtka jajko i tam wsypuję ten proszeczek, wymieszam i Barbie bardzo chętnie to wylizuje. Oprócz tego dodaję te witaminki. W tym czasie, kiedy rozwija się zarodek, kiedy jest ciąża u Suni, bardzo korzystny dla niej cynk. Właśnie w tych witaminkach jest zawarty cynk i dlatego i dużo różnych potrzebnych witaminków i dla jej kondycji, i dla szersi, bo ten czas to jest czas, kiedy mamusia, czyli Sunia, bardzo ma wielkie obciążenie na cały jej organizm. Jakie zmiany widoczne? Zmian widocznych za bardzo nie ma. Troszeczkę zmieniła się jej waga. Kiedy wchodziła w ciążę, czyli w pierwszy dzień po kryciu, zważyłam ją i ona ważyła 2 kg 900 g. Teraz waga pokazała 3 kg 16 g, czyli dodało się 116 gramów. To też taka wskazówka. No i najważniejsze w trzecim tygodniu to, co można zauważyć, że jej sutki zrobiły się, moje kochane, takie twarde, takie wiecie, takie naburmuszone, takie bardzo twarde i różowiutkie. Nie wiem, czy da się pokazać bliżej. Zobaczcie, jak wyglądają. Także powiększyły się troszeczkę i zrobiły się twardsze. Mieliśmy już kąpiel, tak jak wtedy Wam opowiadałam, i ta kąpiel odbyła się w 2 tygodnie ciąży. I jeszcze raz powtórzę, że kąpiel nie może być zrobiona w inny sposób niż wcześniej, czyli musi być dywanik pod łapkami, żeby nie było ślisko. Musicie tak samo robić jak zawsze, żeby piesek nie przestraszył się, żeby to nie był stres. Ale kąpiel jak najbardziej wskazana i potrzebna. Co jeszcze, moje kochane? Powiedziałam o tym, co dawać jeść. I teraz tak, co się dzieje niewidocznego? Co się dzieje w organizmie Suni, która już kończy trzeci tydzień? W trzecim tygodniu, moje kochane, bardzo budują się, rozwijają się te zarodki, które przykleiły się do ścianki macicy. I co tam się dzieje? A dzieje się to, że już buduje się nawet czaszka główki, buduje się kręgosłup, buduje się system nerwowy, budują się wszystkie wewnętrzne organy. Czyli to jest bardzo poważny czas, kiedy to wszystko rozwija się u malusieńkich zarodków, przyszłych szczeniaczków. A nie można obciążać Suni. No, jeszcze w tym czasie ona może normalnie chodzić po schodach, może zeskakiwać z niewysokich kanap, ale już wkrótce, już za jakiś tydzień podejrzewam, że lepiej oszczędzać, postawić takie schodki, które pokażemy w następnym tygodniu i pokażę Wam, że trzeba oszczędzać, żeby dziewczynka nie skakała, bardzo dużo nie biegała, żeby nic się nie stało.
Rozmiar zarodka właśnie w środku już jest około 5 mm. I co jeszcze jest ważnego? Jutro skończymy już 3. tydzień. I na 25 dzień będziemy sprawdzać, ja będę sprawdzać, czy Barbie ma ciążę, czy ma dzieci. A powiem Wam, w jaki sposób już w następnym nagraniu, bo to każdy z Was może bez USG sprawdzić, ale jak, przy jakich warunkach, to powiem Wam w następnym nagraniu. To będziemy robić za 5 dni, czyli na 5. dzień od dnia dzisiejszego i wszystko Wam powiem i pokażę. No, to by było dzisiaj na tyle. Sprawdzę tutaj jeszcze, co mogłam nie powiedzieć. Prawdopodobnie wszystko powiedziałam. Życzymy Wam cudownej niedzieli, bo dzisiaj poniedziałek. Życzymy radości, życzymy radości od Waszych piesków, cierpliwości, miłości. Skończyło się nam święto zakochanych i właśnie wysyłam mnóstwo pozytywnej energii i życzę miłości w Waszych domach. Życzymy z Barbunią, prawda Buzia? Papa! Papa nasze kochane.